Tatsinoko jelentő, talas nagu natuke niisugune kupliks. Aga noh, igal peab olema. Ta on nagu ka selle mandalate süsteemi osa, et sülesse läheb. No võt, ja siis nagu näete, seal on siis kristlik rist, eks ole, ja on ka on Buda seal veel. Ja siia võib tegelikult kõik tulla, kes tahab mediteerida. Siin ei ole sellist. Selle asja nimi ongi universaalne kamera. Universaalne. Universumiga seotud. Daamiga rääkisin, et vaata, kuidas me ikka, kuhu me oleme sattunud. Meid on mälu ära võetud, me ei tea, kust me tuleme, me ei tea, kuhu me läheme, me ei tea, kes me oleme, meid on pooleks tehtud, mees ja naine. Et kuidas siis, kuhu me ikka suga sattunud oleme, niimoodi arutanud. Arenemiseks ikka hea koht. Aga hakata niimoodi arutama, et me ei tea, kes me oleme, mida kus me oleme, mida kuhu me oleme. Vaata, kuhu me sattunud oleme. Ja natuke juba hakkab aimlema see asja, ega see ei päris nii ka pole. Ega juba natuke on aimu ka, kust tuleb. Aga muidugi on mälu ikkagi ära võetud. Aga keegi täpselt ju ei tea, mis teisega on. Ja sa tunned, see ei ole lugu, et seal on mingi lamas või seal on mägi, aga seal on mingi tunne lihtsalt. Ja see on hea tunne, see on õudse teadmine, et seal on ikka väga hea vale. Et see on kodu. Nagu siin Jaani preester ütles mulle, and then we go home. Ja siis me oleme koju. See oli nii ilust öeldud, et surma kohta. Ja siis me lähme koju. Aga ütleme ikkagi ausalt välja, et see on ikka üks pull koht küll see maakera, et siia me tulime just. Noh, ma mõtlen, et meid kõiki näiteks, kes on praegu seesamus. Miks me ikka siia tulime? Ju siis siin midagi tähtsalt toimub, et me peame seda asja siin natuke sinna tähtitama. Või läbi meie. Pidi olema suurem muutumine kui eelmise 10 000 või ma ei tea, või 5 000 aasta jooksul. No mingisugus, ma ei tea, 5-10 aastaga. Et see ongi revolutsioon. Inimese teadus muutub. Et see ongi, noh, võib nimetada seda, ma ei tea, mis kõik, aga revolutsioon on sisemine. See on niuke revolutsioon, kus sa ei peagi minema kedagi nuiaga tead maalöömaga. Sa lihtsalt oled, mediteerida järsku vaatad, mis pullis on, et kõik muutub, ise muutumine. Et siia teadus on muutumine lihtsalt. Revolutsionäär on see, kes on ajast ees. Ta on see, kes elab juba järgmise ajas. Kes läheb ajalt muutuma, siis ta ajab, keegi ei saa aru, mis asjad ajab. See on väljas pool meid. Maailm muutub lihtsalt. Ja need on need energiate suured kimpud, mis seal vaimlevad. Ja nüüd on niimoodi, et nüüd hakkas päev. Päike tõusis, eks ole, 2012. Kõik. Nüüd on uus aeg, nüüd on kuld aeg. Noh, natuke veel võib-olla midagi siin veel juhtub, aga
põhimõtteliselt nüüd on, nüüd on päev. See on huvitav, et see tuleb kuidagi inimestel sisemusest, nüüd see, nüüd see no, muutus. See, see uus aeg. Järgmine vaata ümber ringi. Kõik räägid täitsa teist juttu. On küll kui 5 aastat tagasi. Jah, ja 10 aastat tagasi. Ma mõtlesin, ma olen üksinde, mul oli veel 3 sõpra, kes ka nii rääksid. Vaadata, kui näe hull on, eks ole, lindid ja üle tee, kui nähti. Praegu tulevad juba, et hakkavad enam tähendu maas rääkida. Ma päris sama räägin ka sinna poole. See peab ikka väikseks arvuseks. Aga Viljandis väikseks praegu. Kustiga koos olime kunagi näitus ühisväli. Nad olime Kustiga Taiwanis siit, Kusti ja mina siin. Kusti maalid olime minu olid seal siis juksed kanned tornid seal. See on nagu päikse torn, vaat üle on päike. See koer pani asja käima, see on mingisugust templist toodud ja ta on kohele, kui koer tuli peale, oli kõik korras. Auh!
kriitiku ja Arturi Aron päris, no päris hea. Tema nagu kirjutas minust ja kirjutas, et ma nagu projekteerin maja nagu maalikunstnik. Mm. Mul on kõik sugunud, mingid sugused elementid on nagu, no, nagu palett, võtad nagu värvi paletti. Ma panen selle punasega. See on ka nii katsetamise asi kõik. See, et ei oska, see on hea asi. See elu ongi koolnud paradoksidest. Et kaotus on tihti peale võit ja võit on kaotus. Ja see, et ei oska, sa tegelikult tähendab, et oskad. Et see ongi nagu meditatsioon, et sa teed, saad kõigest lahti ja oledki meditatiivses seisundi. Nagu. See maalimine on sellest kihvt asi. Võtad selle asja peale ja mõtle mingi uitmõtteid kogu aeg. Inimesed, need, keda akupunktuurikeskused ja majadel ja linnadel ja piltidel, et seal on palju ühist. Need kirikutornid, mida ma siin maalin, see on samasugused nõelad nagu Hiina nedel meditsiini hästel, kes panevad, löövad nõelu. Ja panen need kirikutorne või mingist lupatorne. Mina terve elu kartsin seda pintsi, mõtlesin, et see on midagi väga keerulist. Ma olen akvarelli küll teinud. Ikka sa väljendad ise ennast, aga inimene on unikaalne. Iga kunstnik on niivõrd unikaalne ja lõpuks ta ikkagi, ta kasutab seda võib-olla seal mingisugusel Picasso või Lesenippe, aga ta väljendab ise ennast. Ja inimene on nii unikaalne, et need nipid on palju väga, need on kõigi jaoks. Punast ikka paned, siis on kohe. Energia on ikka tugev, on ikka energia värv. Ja veel võinud oranisi ja natuke arhitekti verk on ka sama. Ma võtan seda kõike, kui ütleks, et see on mingi, see on värav, see on lift, see on trepp, see on mingi aken ja niimoodi ma kuidagi teen, seda maja ka. Neist, noh, nagu pilt. Nii see kunstnik veel on. Yeah.